Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Zaimalia Azizah dari kelas 101 nomor urut 36. Di kesempatan kali ini saya akan menjelaskan tentang biografi dari penyair ternama, yaitu W.S. Rendra. W.S. Rendra adalah seorang penyair ternama yang lahir pada tanggal 7 November 1935. Beliau lahir dengan nama asli Wilibrortus Surendra Broto, yang lahir dari kedua orang tua yang bernama R. Ciprianus Sugeng Broto Atmojo dan ibunya yang bernama Raden Ayu Catalina Ismadillah. Sejak kecil, darah seni sudah mengalir sangat kental dalam diri W.S. Rendra karena ayahnya saat itu berprofesi sebagai guru bahasa Indonesia dan bahasa Jawa di sebuah sekolah Katolik di Solo, dan ibunya adalah seorang penari tari serimpi di Keraton Surakarta. W.S. Rendra menghabiskan masa sekolahnya dari TK hingga SMA di kota Solo. Beliau bersekolah di sebuah sekolah Katolik yang bernama Santo Yosef. Baru pada saat beliau lulus dari SMA, W.S. Rendra pun memiliki niat untuk melanjutkan studinya di Akademi Luar Negeri yang terletak di Jakarta. Namun ketika beliau sampai di sana, ternyata akademi tersebut sudah tutup, yang membuat beliau harus merelakan mimpinya dan memutuskan untuk melanjutkan sekolahnya di Universitas Gadjah Mada, Fakultas Sastra. Seiring berjalannya waktu, W.S. Rendra tidak bisa menyelesaikan studinya di Universitas Gadjah Mada karena beliau mendapatkan tawaran beasiswa dari American Academy of Dramatical Art atau AADA pada tahun 1954. Beliau pun langsung pergi ke Amerika untuk memenuhi beasiswa ini. Sepanjang kehidupannya di Amerika, beliau tidak hanya menghabiskan waktunya untuk berkuliah. W.S. Rendra juga datang untuk memenuhi seminar-seminar sastra atas undangan pemerintah setempat, salah satunya itu di Harvard University. Bakat W.S. Rendra sudah terlihat pada saat ia duduk di bangku SMP. Beliau pertama kali menulis dramanya yang berjudul Kaki Palsu untuk memenuhi acara sekolah yang pada saat itu terlaksana. Baru pada saat beliau memasuki jenjang SMA, beliau pun memenangkan juara pertama dari kantor wilayah Departemen Pendidikan dan Kebudayaan Yogyakarta dalam dramanya yang berjudul Orang-orang di Tikungan Jalan. Salah satu yang paling menonjol dari seorang W.S. Rendra adalah caranya membaca puisi. Bahkan pada tahun 1952, beliau berhasil menerbitkan puisinya pada sebuah majalah yang bernama Majalah Siasat. Bahkan setelah puisinya itu diterbitkan sekitar tahun 60-an sampai 70-an, puisi W.S. Rendra menjadi favorit para masyarakat pada masa itu. Nah, setelah memenangkan berbagai ajang seni, W.S. Rendra semakin semangat untuk berkarya baik di dalam negeri maupun di luar negeri. Bahkan beberapa karya W.S. Rendra diterjemahkan dalam bahasa asing seperti bahasa Inggris, bahasa Belanda, bahasa Jerman, bahasa Jepang, dan bahkan bahasa India. Untuk lebih memfasilitasi dirinya dalam berkarya dan menularkan kejeniusannya dalam bidang seni, W.S. Rendra pun mendirikan sebuah bengkel teater di Yogyakarta dan bengkel teater Rendra di Depok pada tahun 1967. Pada umurnya yang ke-24 tahun, W.S. Rendra melabuhkan hatinya pada seorang wanita yang bernama Sunarti Suwandi dan memperoleh 5 anak yang bernama Teddy Satyanugraha, Andreas Wahyu Wahyana, Daniel Seta, Samuel Musa, dan Clara Sinta. Setelah menikah dengan Sunarti, W.S. Rendra tidak langsung menutup hati. Beliau jatuh hati pada seorang muridnya yang sering main dan belajar di bengkel teater. Wanita itu bernama Raden Ayu Sitoresmi Prabu Ningrat, yaitu seorang putri keraton dari Yogyakarta. Pada saat itu, Jeng Sito sering membantu urusan rumah tangga W.S. Rendra dan Sunarti, seperti memandikan anak-anak Rendra dan menyuapi anak-anak Rendra. Hal inilah yang memicu kedekatan di antara keduanya. Bahkan Sunarti, istri pertama Rendra, mendukung hubungan keduanya dengan membantu Rendra melamarkan Jeng Sito untuk menjadi istri keduanya. Namun pada saat itu pernikahan Jeng Sito dan W.S. Rendra ditentang oleh ayah Jeng Sito.
karena perbedaan kepercayaan dari keduanya. Jeng Sito saat itu menganut agama Islam dan Rendra pada saat itu masih menganut agama Katolik. Namun, pada tanggal 12 Agustus 1970, di hari pernikahan keduanya, W.S. Rendra memberikan kejutan dengan menyebutkan 2 kalimat syahadat sebagai bukti bahwa ia mualaf dan masuk agama Islam. Namun, mualafnya W.S. Rendra memicu beberapa komentar sinis dari publik. Publik menilai bahwa W.S. Rendra mengislamkan dirinya atas dasar untuk mencari sensasi agar diperbolehkan berpoligami. Namun hal ini pun segera dibantah Rendra karena menurutnya ia sudah tertarik dengan Islam sejak berbulan-bulan sebelum pernikahannya pada saat menyiapkan pentas drama Kasidah Barzanji. Terlepas dari pro dan kontra masuknya W.S. Rendra ke dalam agama Islam, di tengah marak-maraknya tudingan sinis tersebut, W.S. Rendra mendapatkan tamu dari Australia. Beliau pun menemani tamunya untuk berkeliling di kebun binatang Gembira Loka yang terletak di Yogyakarta. Ketika W.S. Rendra dan tamunya sedang melihat-lihat binatang di sana, mereka pun melihat seekor merak jantan yang sedang berjalan dan diapit oleh 2 betinanya. Pada saat itu, Rendra langsung tertawa terbahak-bahak sambil berkata, "Itu Rendra, itu Rendra." Sejak saat itu pun, julukan penyair burung merak mengalir dalam dirinya. Dari pernikahannya dengan Sito resmi, Rendra dikaruniai 4 anak, yaitu Yonas Salya, Sarah Drupadi, Naomi Srikandi, dan Rachel Saraswati. Setelah berhasil menikahi Sunarti dan Sito resmi, Rendra memutuskan untuk menikah lagi dengan seorang gadis yang bernama Ken Zuraida. Namun pernikahan ketiganya dibayar mahal sekali dengan perceraian kedua istri sebelumnya, karena pada saat itu Sito resmi dan Sunarti tidak menyetujui pernikahan ketiga dari W.S. Rendra. Sehingga pada tahun 1979 Rendra resmi menceraikan kedua istri terdahulunya. Di pernikahan yang ketiga, Rendra dikaruniai 2 anak yang bernama Isaiah Sadewa dan Mariam Supraba. Dengan segala kelebihan dan kontroversi dari seorang W.S. Rendra, beliau berhasil menggait banyak sekali penghargaan, di antaranya sayembara penulisan drama dari bagian kesenian Departemen Pendidikan dan Kebudayaan Yogyakarta pada tahun 1954. Yang kedua, Hadiah Sastra Nasional BMKN pada tahun 1956, dan yang ketiga, Anugerah Seni dari Pemerintah Republik Indonesia pada tahun 1970, dan yang keempat ada Hadiah Akademi Jakarta pada tahun 1975, dan yang kelima ada Hadiah Yayasan Buku Utama Departemen Pendidikan dan Kebudayaan pada tahun 1976, Penghargaan Adam Malik pada 1989, The Sea Word Award pada tahun 1996, dan Penghargaan Ahmad Bahari pada tahun 2006. Pada pertengahan tahun 2009, W.S. Rendra didiagnosa memiliki penyakit jantung koroner yang membuat kesehatan pada dirinya ini menurun, dan beliau harus melakukan pengobatan di RS Mitra Keluarga Kelapa Gading, Jakarta Utara hampir sebulan lebih. Namun kondisinya semakin memburuk dan penyakit itu semakin menggerogoti tubuhnya, sehingga pada tanggal 7 Agustus 2009, tepatnya pada jam 10 malam lewat 15 menit waktu Indonesia bagian Barat, beliau dinyatakan meninggal dunia. W.S. Rendra kemudian dikebumikan di Kompleks Bengkel Teater Cipayung Citayam, Depok setelah sholat Jumat. Makamnya tak jauh dari sahabat dekatnya, yaitu Mbah Surip, yang saat itu terkenal dengan lagu fenomenalnya Tak Gendong. Itu dia biografi tentang penyair ternama Indonesia yang bernama W.S. Rendra. Semoga apa yang saya sampaikan dapat menjadi manfaat untuk teman-teman semua ya. Jangan lupa klik like, comment, and subscribe. Jangan lupa juga share video ini supaya semua orang tahu tentang penyair ternama Indonesia loh. Oke, sampai ketemu di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.